Non abangke itum si fast lo karjappo. Marlong Sir a-PS ke. Abhijit ta dak lo PS. Hala Congress atum a-candidate a-president ta dak lo. Itum si non abangke Congress ta kam avelo itum aphi lo, BJP ta kam avelo itum aphi lo. Lapen dak Chinthong along abangke non ephut abangke APHLC si 100% MLA election ahut ke Bikram sir aphan pehai vekpo itum. Lalo lapen ison abang hedi, non ilitum Chinthong havar ta ilitum langdam pote apa pu Lower Chinthong pen Upper Chinthong ha Nepali aju chingthur chet pe. Hadak neli isi idea longdunlo, MP election ahut haladak kopilo Nepali atum abang kematha. Hala MAC atum hai ke bang poisa sapsap usup rong pekrai pekrai la Karbi atum aphan ason tengkok rong no bang deng un-e. Hala Nepali atum dengde. Oh sir, amak tu toka dibo nalage, development he lage pu bang lason pudundak bang deng un-e. Ako nangke-un akam le chechak kangtu. Un-e akam ke netum aphan nangchak nangne, lapen netum aphan nangchobei nangne. Nangphan ta netum nangchobei bege, netum aphan ta nangchobei ri. Itum halason abang charlidun nai. Lahelo bang hapu ke lason loksi bang e. Hala Nepali atum ke lason loksi mathasi, asapsap usup ke arong tovar ke dolo. Ilitum la election apor ante hor joi, kok than pen chondun phru ma. Ilitum abangke non anta pu umraji pen usu kaduk ave tovar anta ilitum non anta gari kachingdoi lo. Hana sita kangdoi phupphak lo neli methang si tovar chiselam hala. Umraji tovar kehut kehut si gari nangparlu chek kepo. Lahelo don marli atum lasi. Non pen ephrang abangke ilitum laso a-Orunodoi taho vopi, taho hala vopi ta koila ro nangronpo. Ha netum arong adang ro. A koila ro chupangre the itum kopi an neke pinai chungkreng chet, chungkreng chet, chungkreng chet. Hat chilo. Laso nangse ada. Kam ave, itum nang ta lasi kachithi mat. Hala sakori bang suri phoket phoket parong itum cherai ke emang heman nde. La koila ra vo, avoi jon si la chupangre na thekthe, an pining prek pik sang pining ke chothe li, anke da nanglelo thila. Inisi itum mane, inisi kachohangdun kelongdun mati. Lasi lahai pen ke ilitum ale avelo. Lasi don marli atum, neli ajak peding delo, ilitum sar atum ta do, apotsi pini lamthe kethan ke la-ansi neli lam ingtonkoklo, kardom.